Sa kamauotan na matabangan ng mga paraoma na magkaigwanin centralized hub o permanenteng pwesto na pagbubugtakan kan sa indang mga produkto, piglansar kan Department of Agriculture Bicol, katuwang ang Bureau of Agriculture Research, ang DA Tecnomercado, kanakaaging Martes sa compound kan mismong ahensya sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sigun kay DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin, total na 130 food and non-food products halis sa 30 Farmer Cooperative and Association ang tampok sa Tecnomercado. Binigyan natin sila ng technology kung paano yung gagawin, and then binigyan din ng pelletizer. Itong mga Farmers Association na ito, binigyan natin sila noong starter kit nung ginagamit nila sa pag-produce ng kanilang mga produkto, and tinutulungan din natin sa pamamagitan nitong Tecnomercado na magkaroon ng market kasi sila mahirap naman bagang kumuha ng pwesto sa SM or kung saan na mall. So itong Tecnomercado ay ginawa natin venue nila para meron silang display area ng kanilang mga produkto. Presente sa nasambit na pagtiripon, sinda DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, Director Jonel Soriano kan Bureau of Agricultural Research, Dr. Edgar Madrid kan Research and Regulation, Dr. Mercedita Sumbilia, an Undersecretary kan DA Bureaus, Eileen Adante, ang Chief of Research Division, Dr. Mary Grace Rodriguez, OIC kan Operations Unit, Arlene De Assis, Superintendent kan Central Bicol Experiment Station, asin iba pang personahe kan DA Bicol asin ang mga benepisyaryong paraoma. Proud na proud kami dito sa accomplishment namin ito dahil sabi nga noong director ng BAR na nakalibot na sa iba't ibang region, kami lang daw yung may mga ganito na marami na ang nag-adapt na mga farmer kasi daw walang saysay daw yung mga research pag yung mga result ay nakatago lang, nakadrawer lang ang impact daw ng research ay makikita kung yung mga farmer ay kumita. Kaya inaanyayahan natin yung mga buyers, mga consumer na ipatronize itong local products ng ating mga farmer na output of years of research. Makukua ang Tecnomercado sa ground floor kan Regional Technology Training Commercialization Building sa laog kan DA Compound. Asin bukas ini kada Lunes, Sundo, Biyernes. Poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.